الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saguna na sia tanu sa kanu kabangagi tanu, pedsumpatan tanu su dars tanu kanu naipus a nia, pantag kanu Mafatihus Sa'adah, su manga gunsi nu mamakagkapia kanu ginawa. Nambitiala tanu i dala isa bu a taw sia sa dunia, ya tabia na ya nin pangilain na panun i kagkapia na ginawa nin. Bagu tanu lemu, na mangeni tanu muna sa Allah sa ampunen nin su dusa tanu, pagidsan i manaut masla, dusa nu dua mimbata sa lekitanu, endu dusa nu manga muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat, pagidsan i bibiag enggu su minatay. Mauli lu na sia tanu nakauma sa kanu lumilu a ikapat. Bali sia tanu mebpun saguna kanu lumilu a ikalima sa kanu manga gunsi. Ped sa kanu manga gunsi a ikagkapia nu ginawa nu taw na al-ilmun nafi'. Amayka gataw sekanin, makasabut sekanin kanu ilmu a makangguna. Makagataw sekanin sa kanu ilmu a makangguna. San den sa kalidu nin, san den kasela nin, makangguna. Ya den tidtu-tidtu bagantisan sa kanu ilmu na endaw i makangguna. Kena ya pagilain i kasela na upama na diploma nengka, kauladin, endu endaw a university, ugaid na ya pagilain na endaw i makangguna. Apia san bu nakapasad sa tengun a pulan, amayka saben-sabenal a pakangguna, na entu ba i isa sa kanu makagkapia kanu ginawa nu taw. Endu nia ba ilmu ba nia, na matalima nengka, ma-approve nengka, i mapalisan nengka i ilmu ba nia, amayka sia ka den sa lakawan, atawa sia sa kanu manga timpu a kailangan su ilmu, na mapalisan nengka den. U da pan, da ka pan makagaluma, na aden antu na di nengka pan gaid mapagitung panun i kalantek nengka magilmu. Ugaid na makagaluma ka den, na nan pan ba ka aden antu na mapagitung ka i nia ba ka nakatalus aku bu, nakaimasad aku bu, na di aku makagkumaya ba. Nia nin maana sa maitu na ped a makagkapia sa kanu ginawa nu taw, na amayka makakua sekanin sa kanu ilmu, labi-labi den su ilmu a makangguna. Ya ikanem a makagkapia sa kanu su gunsi, ikanem a gunsi a makagkapia kanu ginawa nu taw, na al-ihsanu ilal khalq. Su kapipia nengka, kanggay nengka sa kapianan sa kanu manga inaden nu Allah. Ya maitu na su kanggay nengka kanu manga makagkapia kanu taw, apia pikiran bu, piakena nengka den ya importante i kanggan nengka sekanin sa tamuk. Apia bu su ka-advice nengka salkanin, labi-labi den u kanggan nengka sekanin, atawa sabapan kagkalemu nu lekanin a ula-ula pakaradjan sa kanu entu leka a manga nadsabapan salka na ped intu a makagkapia sa ginawa nu taw. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah." Entain i taw a kalugkan nin atawa malu nin mapakapegkag su malegen a nakasugat kanu idsa ka mu'minin nin sia sa dunia, na pegkagan mambu nu Allah, luagan mambu nu Allah su manga malegen nin. lu sa gay na hari kiamat. Napa sa nia na pelenan a napegkaga bu sekanin. Pelenan a naluagan bu, upama ka kinapikil sa lig nin na nailutan gaid na naluagan bu. Na aden den prize nin a pinakamasla, ya maitu na su maleged ta sa gay na hari kiamat na pakalemu nu Allah. Ngin pangguna upama na naawa den sekanin santu? Kena matag napegkagan bu ka naawa den sekanin kanu entu a maugat a katamanan nin. Ya pan di masla i pahala nin. Wa man yassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. San den sa taw a pakalemuan nin su kapasangan. San den sa kapasangan na pakalemuan mambu nu Allah salkanin, pakalemuan sekanin nu Allah sia sa dunia endu lu sa akhirat. Ya nin nia palat, nia ba nafasa enggu yassara su yassara na magidsan i tamuk nengka, enggu lawat nengka, enggu ilmu nengka, na pakanggay nengka salkanin, gagamit nengka sia sa kanu yassara, atawa ba nia mambu pinakadakel bun mambu i pahala nengka su maleged nengka sa dunia, maleged nengka sa akhirat, na pakalemuan nu Allah salka. Sia sa tamuk na aden antu na ya ukit a kapakalemu nengka kanu taw sa tamuk. Aden antu na tabangan nengka, kanggan nengka, isa. Ikadua na da nengka kanggay ugaid na nakautang salka na tig nengka sakali bu. Isa nengka dumpat, ugaid nengka. Isa a mama, nakaludep sa surga na inidsan sekanin ngin i inikaludep nengka surga. Tig nin, ya ku bu katawan na su pagutang, manga taw a bamangutang sa laki lu sa dunia, na upama ka kalegenan silan na ya ku edtalun na sakali nu bu ka ya di. Na ngin ka pangguna, tig nengka, uway leka den. Initundug pan, ped pan a makagkapia sa ginawa. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ped kanu hadis antu, nabatia tanu, tig nin, "Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah." San den sa taw a dapengan nin su taw a Muslim kanu nanggula nin antu a malu makagkaya salkanin, makayaya salkanin sa dunia. Na satarahullahu fid dunya wal akhirah, na dalindingan mambu nu Allah su kayaya nin sia sa dunia endu lu sa akhirat. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi. Su Allah na siapan sekanin kanu lekanin a position, tig a sekita, basa ta, sa mananabangan pamun su Allah sa taman amaingka su ulipen nin na mananabangan pamun kanu isa ka muslimin. Mana upama ka da den, di ka den mananabangan, di ka den mambu tabangan nu Allah. Aden antu na da den makagkapia nengka. Ya nengka pinagitung a ginawa nengka, di nengka mapagitung i kagkapia nu madakel a taw. Na aden antu na makailing ka kanu kayu antu a binedtuan na Arab sa syajaratul hamqa. Guna nin mailay, guna mailay nu kayu antu i su langun nu lun nin na lekanin, pedsilungan nu taw, inunta da bu kapala nin, da kapantiali nin kanu lun nin. Su langun nu unga nin, lu bu kanu manga taw, dikena lekanin. Na tig nin di aku pan munga sa mauma nia lagun. Di aku enggulun. Kataw bu nia i pembalaguna sa laki nia a kapianan. Kanu isa a lagun na da sekanin enggulun, da unga. Guna bagangay nu kigkuan lun, nailay nin i da den lun nin, da unga nin. Na ya nin napagitung a nauma na sakit. Na tig nin ya tamu i timpadan ka aden antu a mangalag pamun sa manga ped nin anan. Minatay su entu a kayu. Na nan antu na amaingka su taw, ka uway den ka nakakua sa kapianan ka ya nin bu mapagitung a ginawa nin, di nin mapagitung i ped nin, na nan antu na makagkumaitu ba sekanin. Na ped i nia, ped a makagkapia sa ginawa nu taw. Sia ka bu ilay, upama ka aden bangeni sia sa kanu manga bamangeni sia sa kanu upama na bamapad. Na u makanggay ka, na ngin den a kagkapia na kapia na ginawa nengka. U di ka makanggay, labi nu kaisnaban nengka, na aden antu makunsinsia ka. Lu ka den sa unan na mapagitung ka, tig ka, ngintu ka da ku kanggay. Na nginunta na di ku bun nia pila den menem i upama nin na kena mambu sekanin pamantun sa inggay ku lun. Na ilay ka ba, na sa uras a kanggan nengka, na basta gapia gaid i ginawa nengka. Ped intu kanu gunsi nu kagkapia nu ginawa nengka. Ikapitu a gunsi a makagkapia kanu ginawa nu taw na al-iktharu min ta'atillahi wa amalis salihat. Ikapitu a gunsi a makagkapia kanu ginawa nu taw na kapagkadakel sa paginugut sa Allah. Kapagkadakel sa amal salih. Kapanimud sa tidting. Kapanimud sa tidting ka endu pembaluya sa ludtung i Gusti. Tig u Allah, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Suratun Nahl, ayat 67. Tig u Allah, "Man amila salihan," san den sa taw a enggalbek sa galbekan a mapia, min dhakarin aw untha, magidsan i babay mama, wa huwa mu'min, baginugut pamun sekanin, mu'min pamun sekanin, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Na da den kabelis nin, tig u Allah, na uyagen ku sekanin sa uyag a kalilintad, mapia a kamanggiginawa. Hayatan tayyibah na kapia na ginawa. Kakawasa na pusung. Kagina amengka ya kawasa su lusud u walay nengka sa appliances, na da ka kena kawasa su pusung ka, na randam, ridu bun i magedam nengka kanu ginawa nengka. Ugaid a amengka ya den kawasa na su pusung ka, na apia da appliances nengka, apia da service nengka, apia dala-dala, apia sekali den katawan i pegkan ka amengka pedsungit ka na mapia i ginawa nengka. Ikawalu a gunsi nu kagkapia na ginawa nu taw na amengka malusud sekanin sa mahabbatullahi lil abd. Amengka malusud sekanin sa kalinian nu Allah sekanin. Pidtalu nu Allah, "Fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah." Sia sa amay, tig u Allah, da kabelis nin, na ipataliguma nu Allah su maginged a ya nilan sipat na labi lan su Allah, pegkalinimu nilan su Allah, na ipegkalimu mambu silan nu Allah, kagina ipegkalimu nilan, kalilinian nilan su Allah. Na ya sipat a kalilini, na endaw i kalinian u kalinian nengka, na inggay nengka lun, na entu ba i sipat a kalini, nagmamahal salka. Upama na ya pidtalu a nagmamahal, na upama ka aden request su minamahal nengka, na inggay nengka lun, na entu ba i nagmamahal. Ugaid a upama ka aden request su minamahal nengka, ka di nengka lun inggay, embabaliban nengka pan, kalipungetan nengka, na kena benal i minamahal nengka sekanin. Ya maitu, na ya ped a tanda sa kalinian nu Allah su uripen, na di kena sekanin kawana inam kanu limu nu Allah, di kena sekanin upama na supak, kena sekanin upama na sungkiwa, kena sekanin upama nin na supak. Ya den tidtu na kalinian mambu nu manusia. Su entu a manusia a kalinian nu Allah. Ya ikasiaw, ar-ridha bil qada'i wal qadar. Ika-10 a gunsi nu kagkapia sa ginawa nu taw, na amaika matalima nin, kasuatan nin den, kalinian nin su qada wal qadar. Su inukulan nu Allahu Ta'ala, nataliguma enggu su da pan mataliguma. Na su inisulat salkanin na matalima nin, na su nanggula nin, na matalima nin bun sa ya nin italima lun na qada, ridha. Suat-suat. Nia ba, na aden kanu manga ulama, upama ka masugat a mala su taw na ngin i i gamut nin, kadsabar atawa ka kasuat. Na ped sa kanu manga ulama na maya kadsabar. Su ped sa kanu manga ulama na ya den mapia a ipagalaw kanu musiba, kanu batalu a pakasugat kanu taw na ar-rida, kasuat nengka. Ya nin maana na naka-smile ka bun. Kagina nadagang ka na cellphone. Tika, upama nin na dala taw, upama nin na senditan ka. Tu pamaitu na kulluhu khair, pamaitu tu i makagkapia. Nakineg ku su tudtul ku kanu nauna antu, bitiala, mingka kataliman kilangu na mapia manggula, na geda panudtulen ku ka min babi tadhkir, su datu antu, nanudtul kanu right hand nin, nakauma sa tig nin, upama na tabedan a kemel, na pinanudtul nin kanu right hand nin, na ya pidtalu nu right hand nin na tig nin kulluhu khair. Langun na manggula na makagkapia. Nalipungut su datu, napikun, ka tig nin mana su da mambu gaid sa ginawa nengka, inipabilanggu nin. Ya adat antu mambu a datu na uman pitu gay na belaku sia kanu manga pagingedan, na aden sia kanu pagidang, na entu ba a timpu na sabap sa kanu sakit a ginawa nin kanu right hand nin na da den tagapeda. Pia su manga sundalu nin na sinangkan nin, nakua sekanin a manga bangua sa taw a di pegkilala sa datu. Entu ba a timpu na pista nilan, ya nilan galebekan, na amengka endaw i matigkem ilan a taw, na papedtalegkeben kanu entu ba a kadenan nilan, pista nilan kanu entu a santu nilan, papedtalegkeben na pedsumbalin. Na kinua su datu antu, na apia ngin i edtalu nin san, di sekanin pegkilalan. Ya pan temu a makua nilan i datu. Upama na ipembuaya-buaya kanu entu a simban nilan. Na pinadtalegkeb nin su datu. Guna nilan mapanuli man i da kemel nin. Na ya besen adat antu a santu na di mapakay pegkurbanen, pedsumbalin lun i upama nin na da kumplitu na gapa nin. Na maya butawan nin u nengka da kemel nin a satiman. Na binutawanan nilan. Na apia gaid i ginawa nu datu. Nagtagu sa ginawa nin, tig nin, u da ku besen katebpedi na kemel, bantang nin na matebped i kuantu. Ya nin maana tig nin na benal bun besen i kana right, kana vice president antu. Kulluhu khair. Langun na manggula na entu bun besen ba i makagkapia. Minuli sa walay. Minangay sa bilangguan, tig nin benal, benal ka. Kulluhu khair, langun na manggula na makagkapia besen. Na paliun ku seka, pinanudtul nin su nanggula. Ugaid tig nin mambu, nanggula nin. Na entu besen ba i nakagkapia nu su kinatebped u kemel nin, ka u da bu sekanin katebpedi na kemel, ya matebped a su lig nin. Kagina da tiran nin. Na tig nin, saguna na napalisa ku i bitiala nengka antu a kulluhu khair. Ugaid a ibagidsa ku sa leka, ngin mambu i guna na kinabilanggu ku nan sa leka? Ngin i nakagkapia sa leka? Tig nin katawan nengka u da ka bu kalipunget sa laki, da ku nengka bu bilanggua. Ya nengka man adat a uman tabla ku dua ta bu. Na u dua ta nakalakaw ka dua ta nasigkem. Na simpri, saki masumbali ka saki da tiran na kemel nin. Na saki matay. Ugaid, ya nin maana, nakagkapia bun sa laki kinabilanggu nengka sa laki. Nia ba i pedtalun tanu nia, ar-ridha bil qada'i wal qadar, katalima nu taw sa, matalima nengka sa mapia. Kena matag sabar bu. Ugaid a di den makaka i rida, na apia sia bu kanu sabar. Na mapia den, na ped intu a makagkapia, pakagamut sa ginawa. Ika ba, tukuhi ka, upama na, tu pamaitu. Tu aku pan natagak a truck, tu pamaitu, tu makagkapia. Entu, aden taw a maitu ba, natagak a truck, importante pan i bagangayan nin. Ka ipagilayan nin su, upama nin na bagangayan sa kulta. Na natagak a truck. Na satiman bu i truck a bagangay kanu entu a inged, nalipunget. Kena kadagit matana. Na nakineg nin i nadisgrasya su entu ba a truck na ipedsulangun nu manga taw nin, tig nin bantang i. U da ku bu matagak, na makamu aku matay. Ya nin maana, manga ali ku kanu agama Islam, aden antu kapegkailay antu na matag i. Ugaid na mapia kanu kapegkailay nu Allah. Aden antu na ya ta kapegkailay na lalan a san ta ba mukit. Ugaid a ya kapegkailay nu Allah, na aden sia lalan a ukitan nengka a mas makagkapia sa leka. Ped intu a makagkapia sa kanu ginawa nu taw. Ped pan a makagkapia sa kanu ginawa nu taw na ar-ridha wal qana'ah. Kasuat, kasukul kanu paidu a inenggay nu Allah sa lekita. Upama na san den sa masu paidu a inenggay nu Allah sa leka. Na saliman nengka na ped intu a makagkapia sa kanu ginawa nengka. Di ka gkalipunget. Sa ya bu nilay ni ti kaluma nengka na upama nin na kangkung atawa ka seda a kena gaid manga mapia. Ka ya nangaden sa namba na i ti kaluma nengka na su Allah. Na dala sumindagang, na dikena nia kiwan a mandagang nin i di nengka kasuatan. Ka uway, ya sumindagang, na dikena si kaluma nengka na upama ka aden leka a lini a mapia a 100 na 1000 i lini ni kaluma nengka ka sekanin i baguyag, sekanin i bamantiali. Su menem su bamantiali. Na upama menem ka ya nengka bagantapan, galipunget ka kagina ya mindagang, ya nin pindagang u pendagang, na di nengka kasuatan. Na dala pendagang ya nin dagangen na di kasuatan na customer nin. Langun na pendagang na ya nin pendagangen na di kasuatan na customer nin. Da ka bawangan u bensi nengka antu, ya tabia su Allah ka sekanin nangaden sa kanu entu a upama na di nengka kasuatan. Makamana-mana nengka sa maitu ya belumpa ka na bitiala antu na ya nengka di kasuatan na su Allah Rabbul Alamin. Ikaped pan, nia den ba i mauli sia kanu nia ba bab, uway. Na az-zawjatu wal markabu wal jar wal maskan. Kaluma a mama a mapia, maitu su babay. Siguru nakabpun kani Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Tig nin, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, arba'un min as-sa'adah. Ped tig nin, pat timan i lusud sa kanu makagkapia kanu ginawa nu taw. Arba'un min as-sa'adah. Ikaisa, al-mar'atu salihah. Amaingka su mama ka makagaluma sa mapia a babay. Bagagama a taw. Bagagama a babay. Na maitu mambu su babay antu a makagaluma sa mama a bagagama, na ped intu kanu makagkapia sa ginawa. Ya nin palisa, na amaingka ya nengka maggaluma i di makasalig ginawa nengka lun, na di nengka matagak ka matag ka penggemel-gemel gaid a pusung ka antu mana pegkalaw-kalaw sa maitu ka tig nengka. Na tabung ku antu tabia ka menem ngin den den antu minangay menem. Ka linemud na paandi den menem. Dikena. Na maitu mambu su babay a nakagaluma sa kena salih, dikena bun mapia i ginawa nin. Ka tig nin, da den menem kakalipatan aku den menem. Ugaid amaingka salih su babay mama, vice versa, dikena gaid problema su mama. Dikena problema su babay. Ya ped a makagped kanu makagkapia kanu ginawa nu taw al-maskanul wasi'. Amaingka makandalpa ka, makabalay ka sa malu maulad, malu makalag, na ped intu. Ped intu sa kanu upama na makagkapia sa kanu ginawa. Ya nin mana na u gagaga na taw bu, na makabalay sa mapia. U menem ka di gagaga, ya importante na ya maulad na su pusung nengka sia sa kanu sua-sua sa Allah. Wal jaru salih, ped a makagkapia sa kanu ginawa nu taw, na amaingka makapagubay sa pagubay salih. Pagubay nengka, kapitbahay nengka, tig u sekita, a mapia a taw. Dikena upama nin na malat i kapagubay nin. Na ka mapia a taw, da gaid malutu nia tabia na enggan ka nin. Na atawa ka dikena sekanin dikena ka makasemu. Na ped intu makagkapia sa ginawa. Ugaid amaingka ya nengka mapagubay mambu i da den ka seka bu i pidtanding nin. Na uman nengka mapia gaid i penggulan nengka, pengintana ka na sekanin mambu na padsaun sa subli ka tanug nin. Na sasaw-sasaw ka den. Wal markabul hani, ikapat a makagkapia sa kanu ginawa nu taw. Na amaingka makapageda sekanin, bagedan, mana su manga awang, mana su manga service a manga mapia kondisyon a manga bamagedan. Na ped intu a makagkapia sa kanu ginawa nu taw. Manga ali ku kanu agama Islam, ped i nia sa kanu manga gunsi a makagkapia sa kanu ginawa nu taw. Saguna na ya ku menem inggay sa lekanu na su manga gunsi, su manga gunsi a kena ya nin bu upama nin na katagan i makagkapia sa kanu ginawa nu taw, ugaid a ped sa kanu manga gunsi a balang-balang i katagan nin. Ikaisa a gunsi, na tig nin, kuana, miftahu salati at-tahur. Su ya gunsi nu kabagibedas, na kabsambayang a kabagibedas. Wa miftahul hajji al-ihram. Ya gunsi nu kapeghaji nu taw na amaingka kasangan nin kanu ihram. Ya menem miftahul birri as-sidq. Ya menem gunsi nu kapia nu palangay na amengka dikena kabudtuden. Gunsi entu. Wa miftahul jannati tauhid. Ya menem gunsi nu surga na su kapakaisa-isa sa Allah. Wa miftahul ilmi husnus su'ali wa husnul isgha. Ya menem gunsi nu miyug ka gataw, miyug ka sa kabukatan, kagunsian nengka su ilmu, na amayka mapia i kaidsa nengka sa guru nengka, endu mapia i kapakikileg nengka, dikena ka pamana sababeng. Aden antu, ya nin pimbitiala na tig nin, kuana, ya nin bitiala na maas na salakaw i katalima nengka lun. Na di magunsi su ilmu ba. Wa miftahun nasri wadh dhafri as-sabr. Na ya menem gunsi nu kataban nu maginged na amengka sabar silan. Wa miftahul mazidi shukr, ya menem gunsi na kagsisigumana nu rizki nu Allah, amengka edsukur su taw. Wa miftahul wilayatil mahabbatu wadh dhikr, ya menem gunsi nu suwat-suwat nu Allah na lilini enggu tadem sa Allah. Wa miftahul falah at-taqwa, ya menem gunsi nu kabadtugan, kabatkuan nu taw kanu badtugan na gilek sa Allah. Wa miftahut tawfiqi raghbatu war rahba, ya menem gunsi nu katawfik u Allah na amayka ganggam ka sa kanu surga nu Allah, na kagilekan ka kanu naraka nu Allah. Wa miftahul ijabati du'a, ya menem gunsi nu katalima sa kanu pangeni nu taw na amayka mangeni ka. Ya nin maana na mangeni su taw. Di nin unggulan i makamana-mana sekanin i pakagaga. Mangeni ta sa Allah. Wa miftahur raghbati fil akhirah zuhdu fid dunya. Ya menem gunsi nu kasela nu lilini nengka sia sa dunya na amayka di nengka gamiten sia sa dunya, ya tabia na makagkapia sa leka sa akhirat. Mana su endaw den san a nggagaisa na a di makangguna sa leka sa akhirat, na di nengka gamiten sia sa dunya. Uway, penggulidu seka ka uway ka aden i makagkapia nin sa leka sa akhirat, sia sa kanu kapagilay nengka kanu manga waktu. Wa miftahul iman, ya menem gunsi nu kapaginugu sa Allah, at-tafkiru fima da'allahu ibadahu ila tafakkuri fihi. Kapamikir nengka sa kanu pamana na inipangenggat u Allah, inisugu nu Allah a pamikiren nu ulipen nin. Wa miftahud dukhuli ala Allah, ya menem gunsi nu kaludep nengka lu sa Allah, islamul qalbi wa salamatuhu, na amengka surrender su pusung nengka, endu sajahatra su pusung nengka, wal ikhlasu lahu, endu ikhlas su pusung nengka, fil hubbi wal ghadab, bughd wal fi'li wat tark. Sa magidsan pan i maludep ka sia sa kanu lini, lipunget, na dala kapagkalini nengka ya tabia na sia kanu lini sa Allah a inisuwat, inisugu nu Allah, di ka malipunget ya tabia na sia kanu inikalipunget u Allah. Endu sia kanu kapenggalebeken nengka, sia kanu di nengka penggalebeken, na langun antu ba na su Allah. Wa miftahu hayatil qalb tadabburul Qur'an, ya menem gunsi na makagkapia kanu pusung u taw, makauyag kanu pusung u taw. Tadabburul Qur'an, na amayka masela i upama nin na kapamikir nengka, kapandapat nengka kanu Qur'an, maana nu Qur'an, wa tadarru bil ashar, kapangalimbaba sa Allah kanu magan mapita, wa tarkid dunub, endu di kanggalebek sa dunya. Wa miftahu husulir rahmah, ya menem gunsi a kakuasag nu taw sa kanu limu na al-ihsanu fi ibadatil khalq. Su kapipia nengka, kanggalebek nengka sa kanu kasimba nengka, ibadatil khaliq, kasimba nengka kanu Allah a nangaden. Was sa'yu fi naf'i abidihi, endu makaw ka sia sa kanu liwawaw nu lupa, sia nengka kahanda, na endu ka pakangguna, makatabang sa kanu ulipen nu Allah. Wa miftahu rizq, ya menem gunsi nu rizki, as-sa'yu fil istighfari wat taqwa. Na su kapamentiali, serta na kapagistighfar, endu kadtagapeda kanu gilek sa Allah. Wa miftahul izzi ta'atullahi wa rasulih, ya menem gunsi nu kataban nu taw, di tabanen, na amayka naginugut sa Allah enggu su Rasul. Wa miftahul isti'dad lil akhirah kasrul amal. Ya menem gunsi nu kaliparadu nu taw sa akhirat na amayka pakapaidu nin su lekanin a pangarap. Wa miftahu kulli khairin, ya menem gunsi langun nu kamapian, ar-raghbatu fillah wad daril akhirah. Na magingarap ka sa kanu limu nu Allah, endu magingarap ka sa kanu kapianan a ibagenggay sa akhirat. Wa miftahu kulli syarrin hubbud dunya wa tulil amal. Ya menem gunsi nu langun den nu kalatan na amayka ya nengka bu kalinian na su dunya, endu subla den i kalendu pila gatus lepa i leka, upama nin na pangarap na ped intu a paka, upama na, gunsi nu manga kalatan. Ya nin maana kena man, ya nin maana, upama nin na su kapangarap na maat, ugaid su da den tadtaban nin a pangarap na entu ba i upama nin na dikena pinakapia. Sia tanu bu taman, pangenin tanu sa Allah makangguna sa lekitanu su nia patadem. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.